pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Oras Tintero Pilipinas, alas 7:25 itibigat. Ipuno ken tibiyag pakanagang kalagti na espiritual na adal budlo ken puro sorso tina santual surat amang itong lay di tao ti pudno dalan tapno may liklik iti nakabagbutan na rusa ket magulog na tibiyag agnanayon di silong ti Diyos ti dalan ti pudno ken tibiyag Mangyagang dito DZTV 693 Tunggal Domingo alas 7:30 tibiga idang-danong kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod Ilocosur Tigan! Tipuno! Ken tibiyag! Naimbaga bigat yo amin kakailian, kakabsat, ken gagayem. Tuy gayem yo ititangatang Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquinas Guerrero Jr. Da kami dagiti kakadwayo iti laso ti 30 minuto. Mangidanon kada kayo iti pudno ti dalan ti pudno ken ti biag. Dagiti pudno sursuro manipod iti nasantuan na surat ken direkta iti Biblia. Dagiti kakabsat mi tinaduma-duma diso ken dagiti kagayem tayo iti naduma-duma nga lugar pakaibilangan iti intero nga Ilocosur ken dagiti madanon ti DZTP 693 ken kastamatan ti social media platform ti Tiradpas Network idandanon mi kada kayo ti programa ti dalan ti pudno ken ti biag. Brother Ray. Wan pagyamanan dagiti nakatune in manan iti radyo kastamutan kada gitagdama agbuy-buya iti live. Apela ko matay tultuloy ti sumuporta ken dumngeg iti nga daytoy nga programa. Ken dita Banggar dumdumngeg dita Banggar ni Manang Imelda Ortiz ken dagiti kakaruba na dita nay Salcedo dumdumngeg damat kada tayo dita Kandon dita nay Bagani Tukgo ken uray dita Galimuyo dita Rubio adya mo no natyon inday dita nay Pantok Jak pala na mo nito. Ta kaduan na mga mining ke tawan ti radyon Wan. tatan nga mabalindang agbuya iti social media iti DCTP naka-live tayo apo. Itanyo lang iti social media iti DCTP. I-click yo iti Facebook page. I-surat yo lang, type yo lang iti DCTP 693 agparangditan live agparangditan ti dalan ti pudno ken ti biag. Pagsaritaan tayo ti daytoy nga gundaway brother iti panangsungbat iti maysa sa ludsod nang nangruna dayjay kunana adda kadipay nga rod kano ita ti Church of Christ. No naipasdek daytoy uno nang rugi ko nakuma. No nang rugi daytoy ije Jerusalem. Idi panawen dagiti apostol kas kunayo adda kadipay nga rod ti Church of Christ ita. No malagip mo brother Ray idi napalabas sa Domingo na pagsaritaan ta dagiti marka dagiti pagilasinan. Uno dagiti nya pati sa bali nga termino dijay Pakabigbigan. Pakabigbigan. Iti iglesia ti Apo kadagitoy nga panawen nga isumot lang ti pakabigbigan na iti daydi a panawen. Anya iti daydi a panawen. Tano isumot lang nga isu ti mulam kunang ngarod uray no nagmula kay ti mangga iti 2020 ken nagmula ka manen iti bukel na iti daytoy malang isumulang nga bukel ha. Sumalang nga bukal, iti daytoy nga tawon isumalang ti tumanor. Wala so wala ti tumubo ah. Oh, so kas pagarigan idi 1990s kunamon. 1990s nagmula ka ti native nga mangga. Nya? And then nakala ka ti bukal nan, idi nagbungan. Naluman, nagi-preserve ka ti bukal na. Mabaling nga dagiti daduman na dadael, mabaling nga dagiti daduman na bagyo, mabaling nga dagiti daduman na layos. Ngem nakay-preserve ka ti maysa bukal. Ti magano imulam tata, tumanor ti apple. Ayan. Tumanor ti mangga mo lang, no anya dayay nangalaam idi, ken no anya dayay ti manor idi nga mangga, isuma lang ti tumanor tata. Saan nga mabali nga tumanor ti Jamingo? Buena. Ang mabali nga tumanor ti Salamagi,
Dayi mangga lang ket kasta ti prinsipyo ti panagmulay ti Buddha sowing kana na in reaping kana na sa diya niya ken ti plant kingdom tauray idi pinarswa ti Dios ti lubong nya iti libro ti Genesis no malagi mo brother kadagiti adal tayo nga pinarswana ti vegetation pinarswana dagiti amin nga adda pakairamanan dagiti kay kayo. Ken agraman pinarswana dagitoy ken inikan na ida iti bini kas iti kasisigod da. Wen. Kas iti kasisigod da. Inikan na dayta iti bini kas pagarigan. Anya ti bini iti kamote. Di mo lang bagas na, kamote. Di bagas na uno. Di yung ita kadagito yan agad yung kay na. Wen, yung kay na, di lanot na. Wen mabalin mo di kamote nga bagas na. Anya mabalin bini na dayta. Anya ti bini ti saba. Saba mo lang subwal na. Wadi subwal na. No daduma mo tadapay tay pag-ungkin bakes nga istorya. Daduma no kaya tay nga iyakar di saba. Putden tayo nya. Putden tayo tingana. No hampay nga nagbunga Hampay wen. putden tayo no ubing pa di saba. Putden tayo tingana hindi iyakar tayo. Agtubo dayta agsubwal to. Nga tumanor mo lang iti saba. Nung ay nagmula ka kas pagarigan, iti saba nga senyorita. Uno aritundal, kung natalatan. Nagmula ka ti aritundal. Ninyakar mo. Idi nagsubwalin, nalam di subwal na inyakar mo, di bangir ti balay mo. Tumanor ka di ti dipig. Han, ay sumat lang aday jay, nunya day jay mo lang magi, sumat lang aday nyakar mo. Aritundal mo lang. Aritundal mo lang. Correct day jay. Nung nagmula ka ti dipig, uray pa'y numanong nga taw-tawen nga nagsubwal-subwal daytan, nagririmpunok, takas tamo ti saba, di mo? Agririmpunok dan, tatan nangyakar at ti maysa kadag ti subwal na dipig tulat ti tumanor. Kasta ti prinsipyo, kasta ti napaspasamak, umuna siglo. Kitaan taman na brother ti Aramid chapter 1 verse 8. Aramid chapter 1 verse 8. Kantaman nun niya ti kung kunana dayay. Aramid chapter 1 verse 8. Chapter 1 verse 8. Nya ti mabasa. Ngayon minton umay kada kayo ti Espiritu Santo, may kan kayo iti panakabalin. Da kayo ito ti mang panagnag ti may papan kanyak ija Jerusalem. Iti entero a Judea ken Samaria aging gana iti amin asuli ti daga. Iti verse 9. Kalpasan ti panangisauna iti daytoy nakita da anayuli sa dilangit ket adda ulep anang ilenged ken kuana iti matangda. Adi binasam ket manipod iti Revised Ilocano Popular Version na niya. Iti da napataros ko na ngem umawat kayon to umawat kayto iti panakabalin inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Ket da kayto ti saksi sa di Jerusalem ket iti suami na Judea ken iti Samaria ken agingga iti ungto ti daga. Dayay ti prinsipyo ti panangasaba ngamin dayay. Nya ngem sakbay na dayta nya. Sakbay ngay muli sa dilangit ken sakbay nga naited dayay nga bilin adda pay ay sakbay nga naited dayay nga panigurado kadagiti adalan adda pay muna nga bilin na. Masarakan dayto ti Matthew chapter 28 chapter 20 also 28 verse 19-20. Matthew chapter 28 verse 19 and 20. Kita man dijay brother no nya ti kunan ni Apo tayo nga Kristo iti daytang libro. Sumat lang nga pataros inkay nga rod kadagiti amin at tattao iti amin na lugar ket pagbalinin ni ida nga dalak bunyagan yu ida. Uno bautisaran yu ida itinagan ti Ama iti Anak ken ti Espiritu Santo. Ken isuroy ida nga agtungpalda kadagiti aming inbilin ko kada kayo laglagi punyo nga dakto agnanayon kada kayo agingga ti panungpalan ti lubong. Iti dayta ngamin commentary type niya. Iti panangisurat da, panangitranslate da. Iti da napataros kunana iti 19. In kayo nga rod ket pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin na nasyon bao ti saranyo ida. Kunana itinagad ni Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nga isursuro yo kadakwada nga iwanan da dagiti suamin banag nga imbilin ko kada kayo ket adtoy adda kada kayo agingga ngagnanayon agingga iti panungpalan ti lubong. Adda duwa dita nga bersikulo nga dijay muna kinunana kadagiti adalan in kayo kunana nya in kayo ket kasabayo ti
Ebanghelyo. Bawat isa rin, pagbalinan yung adalan. Kuna na. Ti parallel passage na data, Brother Ray, kat masarakan iti Marcos chapter 15, chapter 16, verse 15 can 16. Nanya ko na. Marcos chapter 16, verse 15 can 16. Basa man, bro. Marcos 16. 15 kan 16. Imbaga na kadakwada, in kahit entero alubong kat ikasabayo tina imbaga damag kadagiti amin na parswa. Ti mamati ken mabuti saran unang mabunyagan maisalakan to ngem ti di mamati madusan to. Iti da na pataros kung nanakit kinuna na kadakwada in kay iti so amin na lubong, ikasabayo ti ebanghelyo iti so amin na parswa. Ket ti mamati ken ti mabautisaran maisalakan to ken ti saan a mamati madusan to. Ni Apo Jesus metlang tinagsaw iti dayta. Gapuna niya tinaramid dagiti apostol. Imuna dagiti apostol nga napan nangasaba nang rugi sa di Jerusalem kalpasan ti panangawat da iti parangkap ti Espiritu Santo wenno di pan nakabalin manipod iti Espiritu Santo. Isu dayta ti nang rugyan da nangasaba kas mabasa iti Aramid chapter 2. Anya, kalpasan ti panang sukat da kini Judas, kas may sa kadagiti apostol, nga sinuktan ni, sino tinang sukat, Brother Ray? Ni Matias. Ni Matias. Kahit iso tinang sukat ken ko natap no makompleto di sa 12 nga isuda tinangirugi ti panangasaba sa jay Jerusalem. Kahit adamano nga namati ken nabautisaran iti daytang umuna gundawi nga panakay kasabat ti ebanghelyo may basar iti Aramid 2, Brother Ray. Agaro pa 3,000. 3,000 una na niya nga kararwa. Makararwa. Di nabautisaran. Tayo iti verse 37 iti chapter 2 iti Aramid kalpasan di panangasaba ken panangikasaba dagiti apostol dagiti 10 apostol 12 kuno kuma nga apostol iti panaydaolo ni apostol Pedro kalpasan iti panangisang kasabada iti ebanghelyo adda sa ludsod dagiti nagdengeg iti chapter 2 verse 37 paki-check man diay, Brother Ray. Kas tauna iti panakariribok dagiti tattao idi bangeg da daytoy kinunada ken ni Pedro ken kadagiti apostoles anya nga rod ti aramiden mi kakabsat. Ijay sa ludsod dagiti nagdengeg kalpasan amang ngegda dayjay nga panakay kasabati ebanghelyo. Anya ti kunada ket idi nangegdam dapat rumenga may kanti emphasis daytoy, Brother Ray. Ket idi mangegda daytoy napaladingitan ti puso da. Wen. Kunana. Anya kunana dita bangir na pataros. Kas tauna iti panakariribok dagiti tattao idi mangeg da daytoy. Kasla medyo naglisi niya, nariribukan da. Kunana ngem iti da na pataros kunana napaladingitan ti puso da. Iti English iti King James version prick kunana. Prick. Diyan ay kaslang nasakit unay kadakwada. Diyan ay napasamak. Dati ating kasaban ni Apostol Pedro dita kadayay may panggap kini Apo Jesus, di panakailansana, panangababida, panang parparigat da, aging gana nga natay ti krus ken nagungar iti may katlong aldaw, ken nagpangato sa di Jerusalem kalpasan ti panangited na iti pamilin kadakwada nga panakay kasabat ti ebanghelyo iti entero lubong mangrugi iti Jerusalem. Jerusalem. Kalpasan ti panay kasabada ti verse 37 kunada ket idi mangegda daytoy dagiti Hudyo nga nagdengeg. Napaladingitan ti puso da ket kinunada kada Pedro ken kadagiti dumang apostol. Lalaki akakabsat. Anya ti aramiden mi. Anya ti sungbat dagiti nagdengeg, Brother Ray. Anya ti insungbat dagiti apostol kalpasan nga nagsaludsod dagiti nagdengeg. Kinuna kadakwada ni Pedro agbabawi kayo kadagiti basbasolyo. Mabunyagan kayon to tinagan ni Jesucristo tapno mapakawan dagiti basbasolyo ket awaten yon to tisago ti Espiritu Santo. Tidaan na pataros kunana ket ni Pedro kinunana kadakwada agbabawi kayo ket mabautisaran ti tunggal maysa kada kayo itinagan ni Jesucristo ang may paay iti pannakaikat dagiti basbasolyo ket awaten yon to ti parangkap ti Espiritu Santo. Kasta ti pannakaikasabat ti ebanghelyo kalpasan na sumarunuditan adda ti nasurok agarop kunana dijay 3,000 nga nagtulnog ituloy taman ti panangbasa iti verse 38
41. 41. Adu kadakwada tinamati ti sauna ket nabunyagan day ti day tangal daw ganay 3,000 at tattao ti na inayon kadakwada. Diyan nga muna apay kakas ngamin ti translation na data Ilocano Popular Version niya. Ngam kuna na ti 41 dagiti nga rod imawat iti sauna dagiti nangawat nangaklon namati nakasagana da nagtulnog na bauti saranda ket nainayon kadakwada day dingal daw nainayon kadakwada kuno na asino di kadakwada dita bro Kadagiti adalan. kadagiti adalan wenno kadagiti apostol nainayon kadakwada ti day dingal daw ti 3,000. agtaloribo akararwa so agtaloribo akararwa kuno na di na convert nya na convert dagita. Ket iti verse 42 kunana nagtalinaed da iti sursuro dagiti apostol dayto iti rumbeng nga maawatan dagiti dumdumngeg brother Wan. dagiti na convert wenno dagiti namati ken dagiti nainayon ka dagiti apostol nga namati ken nabautisaran nabautisaran dagitoy nabautisaran dagitoy kunana nagtalinaed da iti sursuro dagiti apostol nya kahit nang sawan, dagitay inkas kasaba, dagiti apostol. Kas kunan ni Apo tayo ng Iso-Kristo, kat isursuruyo kadakwada, unong nga isursuruyo kadakwada, nga aywanan da, dagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Iti Matthew chapter 28 verse 20. Kanya, ay so kunan na nagtalinaad da, iti sursuro dagiti apostol, kan iti panagkakadwa. Wano fellowship. So kasapulan gayam dayta panagkakadwa tapno ti kasta ket mapapigsalat ta titong galmaysa nya ken iti panagpipinisi ti tinapay. Anya mo daytoy bro. Panagpipinisi ti tinapay so daytoy dayay Lord Supper. When ada panagpipinisi nagtalinaed da ano na iti dayta nga sursuro ken iti panagkakadwa ken iti panagpipinisi ti tinapay ken Panagmaymay sa ti panagkararag. Panagmaymay sa iti kararag wanoy kadagiti kararag kunada. Iti sumaruno verse ito ti verse 43 ket napabuteng dagiti amin na tao dagiti nagdengeg aduda talaglagi pun tayo nga dayta ket Pentecost wano dayta dagiti nay Passover feast. Anya adda amin dagiti Hudyo dita manipod iti na duma disso. Ada dati nagapo iti lubong dagiti Hintil, ada pa nagapo iti Cyprus, ada nagapo iti Galacia, Cappadocia, kunana dita. Ken ada pa nagapo iti Ethiopia. Iti Europe. Kasjay. Ket napabutang dagiti amin na tao, ket dagiti apostol nagararami da iti adu datdatlag ken pagilasinan. Ket isu amin iti verse 44. Isu amin dagiti namati nagtitipon da ket amin nakukwat itong galmaysa kukwada amin. So anya kayat nasawon da jay bro. Biningay. Wan biningay. Handa dayta di kung nato yung golden principle. Golden principle. Dati talo nga prinsipyo ti biag. Anya di muna bro. Dati mo kung ng iron roll. Iron roll wano dayto di landok pagalagadan. Ngati kayat nasawon dayto ni dayta kukwak paya isang masapol nga alaak. Kinaagum da yan. Di sumaruno prinsipyo ti biag. Dati silver roll. Silver roll wano gambang. Gambang di plata gambang nga pagalagadan. Dayto mo dayay Dati kukwak. Dayto kukwak lang nga isod gapuna nga salimot mata. Bagit lang nga. Kukwak dayto awan han mo kukwak dayto. Ket di may katlo nga prinsipyo iso dayto dayay golden roll no nabalitukan nga adal nga iso dayto yan. No anya dayay kukwak met agbingay ta. Iso dayto tinarami da. Iso amin dayto tinamati nagtitipon da ket amin na kukwat itong galmaysa kukwada amin. Ket dayto pay bro. Dito ti may isang napintas nga rami dagiti Kristiyano idi. Ket inlako da dagiti taltalon ken dagiti kukwada ket imburay da ida kada iti suamin kas iti pakasapulan ti tunggal maysa. Well hanang nga mahanamot nga kahit nga sawon na nga pantay ilako dagiti talon tayo kasano di awan talon nan. Kasla kada kamen. Awan talon mi awan ti mailako mi di awan ti maiburay mi. Nya ngem ti ayan ti point ita ko na kas iti pakasapulan da. Kasapulan da ngamin dagita, isot gapon na nga dagiti adda ti talon na, ken dagiti adda sa nikwana, inlako da dagiti tapno adda ti may tulong dagiti panakikasabati ebanghelyo. Iti 46, nya ti kunana 46 bro.
Inaldaw ang mapanda sang kamay sa iti templo, 46. 46. Okay. Si ayat ka, si raragsakda, nakakapangan kadagiti balbalayda. Ket inaldaw-aldaw na nagtitimpuyog da iti templo. Manan dati fellowship. Ken pinispisi da idi ti tinapay kadagiti balbalay ket kinanda ti pagtaraon da asiraragsak ken si dadalos ti puso da. Dagiti adalan naragsak da nga nagawid. Iti 47 bro. Inday dayaw da ti Diyos kat nagrayam kadakwada dagiti amin na tao tunggal daw inayon ti Apo ti gimong da dagiti tattao maisalakan. O yun. Medyo nalawlawag dito. Dito may sata. Dito panakaramat na present progressive. Nga intantanok da ti Diyos kat pinadayawan ida dagiti amin nga umili. Ure dagiti saan nga Kristiyano idin. Dagiti saan pa nga adalan. Dagiti saan nga na-convert. Napagraam da. Anya, so na dita kat nagraam ko na anya ko na dita termino dita. Nagraam ko na ya. Talagang pinadayawan idadagiti amin makita da ngamin ti biag ti pudno a Kristiyano uno pudno adalan iti daydi nga gundaway. Ket ti Apo ko na ti Apo ni Apo Jesus ket ti Apo inayon na idi kadakwada nga inaldaw dagiti naisal salakan ko na. So di naisal salakan dita ket may nga naramat ijay present progressive tense. Wenno iti baba pa na daytoy dayjay continuous action. Nganya manipud idi nang rugi daytang action agtultuloy nga action agingga kadagitoy nga panawon. So kahit nang sawen manipud idi agpapan kadagitoy nga alaldaw no adda dagiti agtulnog iti ebanghelyo agtulnog iti Apo babaen iti panagbabawi ken pannakabautisar may basar iti sagudayen ti nasanto na surat kunana inayon ti Apo ida kadakwada mainayon iti daydi nga iglesia wenno mainayon iti daydi nga grupo kunana iti King James version ada King James version mo dita bro basahin tan nya kunana Nakitan ta. Kunana iti King James ada King James ko dito iti King James version kunana iti verse 46 iti Aramid chapter 2 unan iti verse 46 and they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house did eat their meat with gladness and singleness of heart. 47 praising God and having favor with all the people. And the Lord added to that church, kunanan, and the Lord added to that church daily such as should be saved. So itinaldaw-aldaw kunana, dagiti na isalsalakan kunana, the Lord added to that church, added them to that church daily, kunana, such as should be saved. Iji Lucano nga minhan na nga in-translate di church. Hanapahan na nga inyulugan da jay balikas nga church uno iglesia. Ngam ti kinagpaiso na iti daydi nga panawon kalpasan ti panakikasabat ti banghelyo ken kalpasan ti panagtulnog dagiti agtaloribo nga tattao ken dagiti nagtultuloy nga nagtulnog iti panakikasabat ti banghelyo babaen kadagiti apostol ken daduma pay nga adalan naipasdek ti kongregasyon ti Apo nga isu dayta ti Church of Christ. Anya, isot gapon na nga sakbay ti Aramid 2, anya ti mabasa, ti pagarian ti langit, kunana, ti pagarian, the church is coming. Anya, wano saan? Future tense. Ngam kalpasan ti Aramid 2, anya ti mabasa, the church has been established. So, past tense matan. Past tense matan, diyan ay mabasa tayo. Uray, basahan nyo ti Biblia yung kalpasan ti Aramid 2, past tense ti panakaramatan ti iglesia. So nagtultuloy bro. Okay, so no nya no kung nagday sa lunsod nga nagtultuloy ka diti kaddanan mo lang so nadita nalawag na. Wen kasano nga makita tayo ken kasano ti pan nakikita tayo tata ken may panakipastig na. Nya. Nya di nalawag itay bro. Dahil nalawag nga no anya dayjay bini. Nga may mula Isumula ti tumubo. Apay anya ngamin ti bini nga rumbeng nga imula ti puso ti tao, bro. Awan sa bali ano saan nga gisasaw ti Dios. Sasaw ti Dios. Mabasa daytay ti libro ti Lucas. Lucas chapter 8
Verse 11. Verse 11, nanya ko na nalita. Lucas chapter 8, verse 11, bro. Lucas chapter 8, 8. verse 11. Nanya ko na na. Revised version betlaem. Okay. Dahito iti kay papanan ti pangarig, ti bukal iso ti sao ti Dios. Ti bukal iso ti sao ti Diyos. Mana na dyan. Ijay dana pataro, saan nga bukal tinaramat na? Tinaramat na, bini. Bini. Dito nga mingat may naeg iti prinsipyo ti panagmula. Nya? Panangimula iti bini. Ada di tatagbulmula. Siyempre may sagana di talon. Ken may mula di jay bini. Kat kalpasan na kuna na iti English kuna na kat now the parable is this. The seed is the word of God. Kuna na ngamin The seed. Kuna na. Gamin na ko na mga seed ngamin iti Ilocano. Hindi tayo Ilocano popular version kuna na. Dahil bukal. Ngam ti Biblia, nagsasaw may panggap iti seed iti English. Tutudwan na ti bini. Isa mo na the seed of the woman. Kuna na. The seed of the woman is Christ. So, di bini, ti babae, kung nanahanay, baga nga, di bukal, ti babae. Hanay, baga nga, di bukal, di babae. The seed of the woman. Iso nga, iti Ilocano, kung na, iti daan na pataros, kung na, daytoy nga rod ti pangarig, ti bini iso ti sao ti Diyos. Nga iso da ti maimula, iti puso, wano panunot, wano nakam ti tao. No isumot lang nga iso ti maimula, bro. No anya dijay inmula dagiti apostol iti daydi nga panawon ti Aramid 2. Isumot lang ti maimula ka dagito anya nga iti tumanor. Akit Kristiyano Kristiyano wano anya nga kongregasyon dita tumanor. Ke iglesia. Iglesia wano Church of Christ. Iglesia ti Apo. Dayjay ti prinsipyo kabsat gayam. Tauray di panawon dagiti apostol nangas kasabada ti ebanghelyo may basar iti bilin na po tayong Jesucristo babaan iti tulong ken pan nakabalin ti Espiritu Santo nga nangted kadakwada iti daytapan nakabalin inkas kasabada ti ebanghelyo adu ti sana namati bro. Uy na do. Adu nga manya tinarami dagiti adalan ken dagiti apostol pinaneknekan da nga pudno dayjay sao babaan iti milagro. Milagro. Datlag. Kuna na. Ken milagro. Sana nga dagitay milagro tatanga nga anya diya. Diya tungpa-tungpa na timuging mo. Intunuan ka. Nagtumba ka. Nagasang ka. Ha nga kas jay. Hamot nga datay na. No niya ti kasta-kasta da jay. Saan tuno ka. Ay hang nakurang amin ti pamatim. Hang nagasan ta nakurang amin ti pamatim. Dagit na rin nagagasan dahil nga panahon nang runa diya dahil ruangan ti templo ni Solomon hanahan pa nga namati dahil adupay dagit nagasan nga saan nga namati ngum nagasan da in full nga mga agas na po tayo ng Iso Kristo kaya amin kat nagasan kan uray dagit adalan dagit apostol amin dagit nagasan da kalpasanan dagit Aramid 2 na nagasan awan ti saan nga naagasan anya. So, no imula tayo daya isumula nga bini bro. No imula tayo daya isumula nga bini nga iso ti sao ti Diyos, tumanor ti may sa kongregasyon. Kat dahito yung kongregasyon awan sa bali no saan nga, kasmut lang, ijibin na ipasdag idi. Isumulang daya kongregasyon nga na ipasdag idi, kasjay mo lang ti tumanor tata kongregasyon. Noon niya di naimulay di nga bini di panawon dagiti apostol nga iso ti sao ti Dios no purpuro daytoy awan ti nanayon na. Awan ti lalaok na kasanungay na dati laok na. Ti sana nga purpuro nga Kristiyano. Ay nga purpuro nga Kristiyano. Napintas niya termino bro. Wen, saan nga purpuro nga Kristiyano tada mo lalaok na. Laok na. Agpaiso nga no ikasabam ti ebanghelyo plus di sursuro ti tao makonvert mo daya tao ngam saan na purpuro nga Kristiyano. Tauray di kat kasta ti mapaspasamak. Isot gapuna dabalag na apostol Pablo iti Galatia chapter 1. Pastor diyan. Galatia chapter 1 verse 7 ken 8. Aging 7, 8 aging iti 9. Ala, iti dayta nga pataros bro kaya basa man tapno mangegda no nya dijay balag ti apostol ni apostol Pablo. Iti dayta nga panakay kasabati sa bali nga ebanghelyo wano saan na purpuro nga ebanghelyo. Galatia chapter 1 verse 7 to 9. 7 to 9. Kakabsat ibagak daytoy kada kayo saan nga arami ti tao ti ebanghelyo ng inkas kasabak saan nga inte duon insoro daytoy ti siya sino man na tao no di ket impalting mismo ni Hesukristo nadamagya
madamag yan no. Uno nadamag kasano iti panagbiag ko tinapas nek pasorot de Judaismo no kasano tinakaro panang dadanas ko ken panangi paregat ko iti amin a kabaglak amang dadael ti iglesia ti Dios. Nya ditang verse. Iti verse 9. No, verse 9. Hindi dyan tinanag ko na ti verse 9. Iti Oy. chapter 1 chapter 1. Oy, chapter 1. Iti Galatia. Oy. Galatia day ta. Oy. Iti 7 ko na iti dana pataros ko na isu asaan asabali no dilang nga adda daduma amang riribok kada kayo. Kuna na nya. Ulitin taman iti ko iti verse 6. Iti verse 6 kuna na. Siyak na Apostol Pablo dito Siyak kuna na mas dawak iti lakayo apumanaw iti nangawis kada kayo iti parabor ni Kristo. Tapno sumurot kayo iti sabali nga ebanghelyo. Kuna na. Nakigtot ni Apostol Pablo iti lakadag iti Kristiyano sa di Galacia. Tano malagip mo ti kongregasyon ni Galacia ket ti manor idi kasaban ni Apostol Pablo ti ebanghelyo sa di Galacia. Iti panagdaldalyasat na iti lubong dagiti hintil. Anya, ket limasat iti Galacia, wano dayto iti Asia Minor idi. Nga Turkey taptan. Di Asia Minor niya. Turkey. Nga napanangas kasaba, nakadanon iti Galacia, in kasaba na ti purpurong ebanghelyo ket ti manor ti iglesia ti Apo sadyay. Isu nga iglesia ti Dios kuno na jay Galacia. Anya nawagan natin iti sabaling denominasyon naan. Ingam kunanan ni Apostol Pablo iti verse 6 iti Galatia chapter 1. Siya kunanan mas dawak iti lakayo apumanaw iti nangawis kada kayo iti parabor ni Kristo tapno sumurot kayo iti sabali nga ebanghelyo. Isusan asabali no dilang adadaduma mangriribo kada kayo kayat da kumanga dadaelen ti ebanghelyo ni Kristo. Ngem uray da kamutlaeng dayto iti balag. Ngem uray da kamutlaeng kunan ni Apostol Pablo, wenno uray maysa nga anghel. Anaggapu sa dilangit ikas kasabana kumakada kayo ti maysa nga ebanghelyo. May dumay ti dayen kas kasabami kada kayo mailunod kuma. Anya nagdagsen mailunod kuma. O ti verse 9 kas itin sa umin kastad sa ukmanen. No adda mangas kasaba kada kayo iti maysa nga ebanghelyo ang maisupadi tinawat yo mailunod kuma. Nagdagsen na niya. Mailunod ko mabasa yu day tayo ti Galatia chapter 1 7 to 9 kakabsat gagayem ken amin na dumdumngeg tapno agserbi ko balag kada tayo nga kitaan tayo no sa dino tayan ti panagkamkamangan tayo no daytoy ket addaan iti pudno nga sasao tano ti pudno nga sasao isu ti may kasabay ti puso ti tao anya ti tumanor bro Aramid chapter 11 verse 26 Kristiyano Tito Manor Kristiyano dayta awanen ti silpuna. Awan mo ti sil ngamin purpuro dayen nay kasaba. Awan ti orasan bro into no sumarno naynayon ang tanto pa daytoy. Naynayon ang tanto pa daytoy no kasano nga makita tayo ken sa dino nga iti pakasarakan tayo kadagiti Churches of Christ. Iti daytoy nga panawan ken makita tayo kadi kas ijay iglesia nga naipasdek idi uno nang rugi di Jerusalem, idi panawen, ti panakay kasaba, nga umuna, kauna na panakay kasaba ti Ebanghelyo, may basar iti Aramid 2. Tama, panagnakan, no, kasano mo lang dahito, isumot lang, idi dahi kan iti agdama. Isumot lang. Kasano pa panagnakan, dahito iti topic nito naman minsan na ya. So, mabalinda pa lang tag-komento, Brother Ray. Ag-komento daw, saan, i-message na lang, personal. Iti cellphone number, 0917 179-9768 0917-179-9768 Ken? 0955-361-2819 0955-361-2819 Wano saan ag-comment kayo iti live broadcast tayo iti Tiradpas Network Facebook page wano iti YouTube channel ken kastamutan mabalin nyo mat nga bumisita awisan da kayo nga bumisita iti panagdaydayaw ken panangadal dagiti pudno sasaw ti Dios iti Galimuyod Church of Christ uno iti Church of Christ masarakan iti bro Rubio Galimuyod Ilocosur Church of Christ masarakan iti Rubio Galimuyod Ilocosur lagi-lagi pun tayo nga adu ti agnagan ti Samuel hanga siak dagijay adu ti agnagan iti Reynaldo Ray ngam hanga si kadayay adu dagiti mga aramat iti nagan at Church of Christ
ngem amirison tayo no iso kadi dayta kas idyan ay pasdek idi panawen dagiti apostol. Maanya oras ti panagdaydayaw bro ken Bible study tayo. Alas 9, iti panangrugi. Panangrog iti Bible study. study. And then we'll start 10 iti panagdaydayaw. Kaya nadamo ti Wednesday assembly tayo ngem per family daytoy mayan announce daytoy ti tunggal Domingo. Mamuan yun to dayta. Kaya nadamo ti offer ti Church of Christ ti Galimuyod nga home Bible study. Ibagayo lang kada kami 0917-179-9768. Wano? 0955-361-2819. Wano saan comment kayo iti Facebook page ti Galimuyod Church of Christ. Ibagayo lang, no din nga lugar tayan nyo, danunan da kayo. Adamo ti Bible Correspondence Course, Brother Ray, nga you've offered ti Church of Christ, iti Galimuyod, Ilocos, ken iti Bible Tracts, ken adamo da iti Biblia. Nga mabalin mi nga ibingay kada kayo, no da ito ikat kasapulan nyo. Bro? Ala kay ta pagyamanan dagiti nagdengeg dagiti nagbuyaman iti live ket sapay la ko mata kadagiti sumarad nga panawon ket adakila ta nga tumartaraba iti daytoy nga programa. Dagiti pabagayam iti tangatang. Samuel Alejo Bagsangis Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Tidan! Tipuno! Ken tibia! Akamegang kadagiti na espiritual nga adal, budno ken puro sorso tinasantuan na surat. Amang itong di tao ti pudno dalan, pat na may liklik iti nakabutbutan nga gusa, kaya't magulog na ti biyag agnanayon ti silong ti Diyos. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Mangyagang dito'y DZTV 693, tunggal Domingo, alas 7:30 ti biga. Idamdaman ka na kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod, Ilocos. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyag.